Nyadi dah mayuh utai padah ngagai dek tu. Tu aja aku tanya dek. Nama utai nadai puas ati dek enggau gaga tu sehari tu. Bisi, bisi utai enda puas ati ku. Tau dek ngembai ku berandau. Nama reti utai beketu? Nya aku bisi. Ukai nemu apa bisi. Demi kami kita nama ti kerandau kita ditu dah. Utai kerandau ku ditu. Ku meh kita lepak aja. Kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik. Eh, nak tahu telefon tu lagi. Ah. Ah, nama. Ah, kita deh. Au. Dini tau. I'm in heaven. Ah, kama ah. Ah, oi. Nah. Boring meh pengawa kitai diatu. Neh. Kana boring dia punya. Ari suba dia malai gitar. Gi ke dia nak baju-baju. Uji dia gawa deh. Oh ah. Dia tu. Lama dia main gitar belama. Uji tadi gawa neh. Hari ke dia main gitar tu. Main enda ke dia main. Duit nadai ke dia. Ka ku gawa. Tapi ku ka tempat yang besai. Besai. Au. Lagi kita ngiga. Sini lah. Jadi dia tu. Sudah tu ngira gawa. Share komen. Nur besai. Nur besai? Confirm? Confirm. Ku enda. Debah, sapa dia tu minta kerja dah? Ku enda. Ku enda. Aku ka gawa. Tapi ku ka endur kerja nya besai. Baka Shell enggau Petronas. Kita aja. Habis dah. Nei. I have my own business. Okay. Teka ku nya. Aku bisi tempat enda kerja. Besai. Deka minta tempat besai kan? Ya. Deal. Bukan ni tempat kali. Baka Petronas enggau Shell. Besai, tempat nya besai. Besai. Okey, nitih aku. Tak semua kak. Hey, nyamai kau awai. Dek minta tempat besai kan? Ah, besai kan ni mah. Aku kau minta kau besai tadi. Minta mau Petronas. Nomor ti tem ketau. Sama tu tetek.